Ямли Нукай авылында туып үсеп, хәзерге көндә Мурак авылында яшәгән кадерле кешебез, улыбыз, агайыбыз, тормыш иптәшем, атайыбыз Салаватов Раил Рәфис улын күркәм юбилее 35 яше менән кайнар котлайбыз. Худай һине улым дөнья бәрәкәтеннән, курыс тайһаулыктан айырмаһын. Килер көндәрең аяз, тауыр таңдарың тыныс булһын. Һай хөрмәттән табындарың һыгылып торһын. Гомер үрҙәренә менгән һайын бәхетең арта гына барһын. Барыбызга ла терәк таяныс булып, шатлык куаныстарга төренеп, озын-узак мул тормышта яраткан киленебез Фәүрия Хәт кызы менән ике улыгызга терәк, йортыгыздың коты булып, мул тормышта яшәргә язһын. Гомереңдең якты киләсәген имен таңдар аша каршыла, юлдарыңда булһын гел шатлыктар, бәхет көтеп торһын каршыңда. Үргә атлар өсөн көсең артһын, дәрт һәм куәт һәр сак өстәлһен. Күңелдәрдә булган бар теләктәр гамәлдәргә ашһын, үтәлһен. Тормыш һынауына һис бирешмәй, пар канатлы булып усыгыз. Бәхет тулкындарында иркәләнеп, алтын туйга барып етегез. Иң изге теләктәр менән атайың Рәфис, әсәйең Гөлзар, һылыуың Рәвилә, киявең Риф, уларның улдары Динислам, Изел, кустың Илдар, тормыш иптәшең Фәүрия, улдарың Линар, Рәмил. Бырнатпадым һинең тыуган көн, карамай тор әле көҙөгөгә. Күҙҙәремә ҡара, үҙгәрмәне белдә, минең ҡараш һиңә әлегә. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йылы-нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп-һөйөлөп. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йылы-нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп-һөйөлөп. Төнәйдә ғүмер үтә күрһен, һин ҡарама йылдар һанына. Ҡара ниндәй матур, сихри был донъялар, туплан һәр бер көндөң таңына. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йылы-нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп-һөйөлөп. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йылы-нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп-һөйөлөп. Күҙҙәремә төбәп ҡарасы, ни теләйһең шуны табырһың. Ҡартайырға ғына бер үк һин ашығма, ашығмасы һин бик сабырһың. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йылы-нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп-һөйөлөп. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йылы-нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп-һөйөлөп. Йылы-нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп-һөйөлөп.